Dar le taide nua tá déanta ag trí ollscoil idirnáisiúnta idir Canada agus an Spáin tá roinnt bon páistí a bhaineann leis an dá theangachas i measc daoine óga. Cuireann sé go mór le crothaíocht foghlaim agus scileanna na cumarsáide an duine i measc eile. Tá mis ansá i Nghailscoil Fort Larige áit na bhfuil gá theanga ag gach dalta len adúir míált madidir leis an dá theangachas. Ceapan tó mé óbaltá an cumarsáide a dhéanamh níos fearr, má tó duine níl sé óbaltá caint I Béarla agus tó sé óbaltá caint I Gaeilge nó I bhd ag an eile mar le Spáinis nó Francíse, tó mé óbaltá caint leis níos fearr. Tá an gá theangachas go maith I gcomhar mo cuid samhlaíochta mar tá sé is féidir liom labhairt le daoine éagsúla agus b'fhéidir cuairde nua ó. Dar leis an taide ní amháin go gabhraíonn an dá theangachas le scileanna cumarsáide agus foghlaime a chuireann sé go mór le feidhmiú na hincinne agus an carp chomh maith. Aimsíoch gur an níos mó gníomhaíocht I láthair na hincinne a bhaineann leis an gcothraíocht agus beag an matáin I níní a bhfuil níos mó na teanga amháin ar a dálacha. Deirtar sa taide go bhfuil gníomhaíocht níos fearr in incin daoine a thosaigh ag foghlaim teangacha eile níos luatha agus mar sin is fiú tosaigh ag foghlaim chun luath agus is féidir. Sean Mhuil Ciarán, nuacht cúla cethir, Port Larige.